thlacamnak kan nei hna pei. In duhdawt biktu Bawipa kan Pathian kan lung a awi na hming thangṭhat in um ko seh. Tuzan ah na thu siang zetin kan hnenah in chim leh ding i kan nunnak kan nunnak hi a hal tuah ko mi kanmah le kanmah khal i kan thei lo lai caan khal i kan ṭul bik a si ringring mi na thu tuzan ah hin kan hnenah in chim le aw la Bawipa keimah khal i hmang in i tum aw la i awnter aw la a suakmi cu hi tawk hi a umtu na duhdawt zetmi fahniang le zate hrangah damcahnak ah run hmang hram aw. Bawipa kan caan kan ti cu caan a zate na hming sunglawinak ah siseh tiin Jesuh Khrih hming in thla kan cam a si Bawipa kan Pathian. Amen. Ka lungawi zet tu ni ah Reverend TC Tial Tawng Khrih i ka rawngbawlpi Khrih sabit hmuan i hmuan pakhat i hnaṭuan tlang tu vekin Pathian hnenah lungawi thu simnak ah inn sawm lawng si loin caan in pemi cu a sunglawi tukmi le lungawi nak a nasa zetmi duhsaknak nasa zetmi a si ti khal kan thei i siapa nan church pastor tlun ah siseh lungawi thu hmaisa ka sim. Cule tu vekin tikcu caan remcang zet buatsaihtu kawhhran member nan zate siseh a bik takin zaanghlei cawi hna ṭuantu fatu ṭuantu pawl cule kawhhran upa pawl siseh remruat thiam zet chung le pai lamkhal siam zet i nan hman siamnak hmun ah siseh nan zate tlun ah nubu upa siseh cule mino lam upa le CD lam ṭuanvo neitu nan zate par khal ah lungawi thu ka sim a si. Nan zate tlun ah minung le minung i pek awk thei lomi Pathian lawng i in pe theimi thinlung taksa thlarau damnak cu um hram seh. Tuni ah Thuthang ṭha i thazaang kan lak tlang ding i kan ka hrilmi cu mitui Baibal ka siarmi Timote kuat khatnak a tupi pakhat a khate pathum i sin le a tupi pali sung ta kha si ding i a thulu ah thon dingmi le ret ṭhat dingmi asilole kan nunnak hi um Pathian nih um ding in duhsak lomi le kan nunpi ding hrimhrim mi timi thulu pahnih in ka rel ding i cumi thulu cun mi thulu hnuai ah ka rel ding i kan ti zo bangin kan thawn ṭulmi a ummi ruangah malte ṭongkam mawi lo deuh le thinlung a lo sun deuh a hriam deuh ṭongkam hriam deuh ti ve a um khal si le Pathian thu a si ruangah ngaidan thiam sehla cule kan nunpi ding le kan khipping kan ret kan lak vivo dingmi nitin hrang i kan lak dingmi nun pawl ah thazaang nasa zetin kan lak pei ti kha Bawi Khrih dingin ka lo sawm ngai a si. Kum 2015 July thla hi tawk hi te na hin kan ram thawn i tum kum thum lenglo si thlang kan umnak hi. Cumi kan ram thawn dingah cun in team cu kan tuah ve i hi tawk i tui pastor ka ṭuannak deacon pawl in in run hruai i cumi ah cun in thil kan ring ding kha kan team kan tuah i Indianapolis ah kum li nga kan rak um zau tikah thil kha tawk fang zet thon ding le thasi thon lo ding le kei tlak laklawh si lo kha kan kan nupa hal thil hi kan thon ding kan ti thul kan zau i kan pam hai kan la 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 thul i bawm bung ah kan ret thul kan la sal thul dingin kan rak buai zati ne ta lam tla cun kan nupa tiang man kha kan lung a rual lo feh lo zik tiang ro in kan tla kan lung a rual lo i thon ding le thon lo ding ah cucu kan nu cu nunau deuh ti cu a cang thei to khan kan ti hi si ko se nunau lungawi hi innchungsang a nuam nunau thu ve men zate ngai thu ding kan ti pacang tha cu nunau thu an ngai thu si nunau thu ve men ngai thei lo cu pacang tha tling lo ti si an thu kha ngai thu se la an siang hmanh a thleng lo cu tawk cin kha cun in kanmah thotho kha ṭuan a ṭul ṭheo ruangah unau thu ve men ngai thu ding innchungsang a nuam tuk ka ti. Cuticun motor tumpi innsang sak i hi tawk i deacon pawl te deacon pawl cun Khami ahcun kan computer hmang nawn lo, kan thilram thilawk hmanh tlai kan hmang lo, a hlon siang lo mi thawn kan rak lem tawn ah Cun cu kan ṭhum a ciam co i kan vun dik i ai lai hi a ṭha in a ṭha lo, a vir rero, a vir rero. A hmang in kan hmang hlei lo. Neta bik cu udaw kan nei rua, udaw ah kan ret. Kan buai dan tete hmun phiat tin ten kan buai, kan thawn zong khi lam ah khi lam ah hlon le a siang lo, kan thawn zong ve lo, kan thawn zong ve lo. A cu mi ve dah tu tiang a hlon siang lomi thil pakhat a um ve mi cu hmantin khungpi si. A tum dan cu hi ti a si. Cucu tu ah hin thlalang kha a sang tikah kan thlalang nei sun le si, ka fanu pawl i an hmang bikmi le si, i ka fanu nauta bik tla cu an zoh a khop ṭheo lo i cumi hmai rori ah tohkham a ret i tohkham hnu cun a zoh ṭheo. A hlon nih kan hlon siang lo. Khami inn lai ahcun inn tiah kan um tikah a zia um zet asinain hinah a panh men ah kan lut sal kan tlung tung i sin kha kan cun a tawt tuk ritnak khal i um lo i acun kan nu amah rori in a celh lo i ai computer hlan lai computer desktop hi tiah mi kha khat la kha thono i ti cu ka thot a veng ta cu ka ang thei bi ka hon lo kan ning tuk hmang thei si lo hon siang si lo hon ding le thil ṭha ve hon lo ding le hmang tlak si lo kha ve khi kan nunnak ah um thei zat i cu ve tam tuk kan khol tikah hin kan nun hi a phur a rit i Pathian nih hmang tlak lo ah kan cang ṭheo a si. Cu ruangah hin cumi kan hlon vor mi nu ah tu kan i cu ti phung cu hlon a siang ti lo i i i khan ah kan ret thul apartment i khan cu fate pawl i a tleng lo cu a cu kan fale khan lam ah kan hung ret thul a tleng cuang lo tikah cu coka kan ret cu tu hi a hah mi hna man thin khung cokai ret cu kan sung kua lawng kan si ding kan ti a hlon in a hlon siang lo. Cucu tu tiang hi kan zin bua hi kan tihin kan kel rero a caan cun amah rori khan in a sim ṭheo. Hetiang poh hi a ti amah i duh bikmi le si fawn. Tu tiang cu kan hlon lo i kan buai i ka sin duhmi cu ziang a si tiah cun in hmantlak si lo i kan retmi pawl kan nunnak ah hin ṭhahnem ngaingai cuang nawn si lo. Kan kai hnget ringring mi pawl, kan khawl ringring mi, Pathian in le hmantlak i a ret nawn lomi pawl hi tuni ah hlon thlang u si ti Bawi Khrih hmin ka lo sawm a si. Cumi thawn Bawipa i hmantlak sal ṭha a cang ve lo. Bawipa cu zaang zalong zet in amah duh ve, amah i hruainak ve le amah thilri lawng hi kolter in duh a si. Curuangah tuni ah hin hi tawk ah hin hlon dingmi thil pawl hi tu Baibal kan siarmi ah han a lang i cumi cu kuatkhat Timote a tumpi pakhatnak a fate pakhatnak a tumpi pakhat a fate pathumnak ah a lang i tawk ah hin mi hrekkhat in zirnak danglam an zir thei lonak dingin a ti. Himi himi Timote cakuat hi kan thei vekin Paul in a fapa, thlarau lam i a fapa, a duhdawt zetmi Paul a cahmi si. Paul hin i ca kuatmi si. Paul kha Efesa khua ah khan in a tan ta ding. Efesa khua pastor ding in a ret order a pek tikah, aw hi mi Efesa khua ah na um ding, na um tik in na hman dingmi ti i sahernak na sa zet khon a kuatmi si. Kuat hnihnak tla cu kuat hnihnak tla cu mitthli thawn in a kuatmi si. Ziangahtile a nunnak beisei ding a um nawn lo. Rom cozah cun an that ding Martha a tuar ding ti a thei hnu ah hin sahernak nasa tuk in aw ka duhdawtmi ka fapa ti te. Hi cu na tuah ding, hi cu na tuah lo ding tiin tiran sa romi neta bik i a nganmi cakuat kha a si. Lungleng sa zen cakuat kha a si. Inn thleng ah siar le ula mitthli thawn i siar tlak siar pi tlak Bible ca. Cumi a nganmi a san a thupi tuk i Philip aw nauhak ti a si fawn i aw Philippi khua ahcun ziangtin a um ding timi a ngaihtuah tuknak hi a nganmi a si. Hi tawk ah hmaisa bik ah ziang si a cah ta ti a si le zirnak dik lo rori kha lutter hau. A va thupi le ka ti tu ni ah hi tawk ah ka rawngbawlpi ka duhdawt zetmi Nan pastor pa khal tu ah hin Pathian in order a pe. Hi minung in order pek mi a si lo. Thlarau lam Pathian mi hman pawl in order a pek mi a si. Pathian nih hmang sinsin hram seh. Cumi a tum dahmi cu ziang maw? Kawhhran chungah zirhnak danglam zet, zirhnak si lo lo, Bible vek si lo mi, Pathian thu vek vek si, Pathian thu si si lo, tisa thlir i lutpi dingmi pawl kha khamtu dingah Bawipa hi kawhhran ah relmi a si. Cucu hi tawk ah hin kan hmu i zirhnak danglam zirh thei lonak ding in a Cumi hi tawk ah hin zirhnak dik lo a timi cu ziang a si ti le amah a Bible ah kan hmu i cumi cu dan rori i Pathian biaknak a fate pariatnak ah fiang zetin a lang i sikhalsehla mi in an si dan vekin an si dan vek i a hman a si le dan cu a ṭha ti kan thei. Hi khal hi kan thei dan cu miding fel pawl hrang i tuahmi a si lo i dan nei lo pawl hrang le thulung lo pawl hrang, Pathian ngaihsak lo pawl le misual pawl hrang, mithianghlim lo pawl le sakhua zah lotu pawl hrangah pa thattu pawl le nu le pa thattu pawl hrang, mi thattu pawl hrang, nu le pa sualnak a tuahtu pawl hrang, Tawkahur pawl hrang, minung ruh hmangtu hrang, thuphan per hmang pawl hrang ti vekin a dan hi ziangnak a si ti kha a run langhter cico. Cu ruangah timi dan in van kainak a si lo, dan ah hin kir sal u timi zirhnak sual hi himi Timote san lai ah a rak chuak lo tikah himi dan in vanram kai tumnak hi zirhnak sual a si. Cu ruangah Efesa kawhhran ah hin lutter hrimhrim hna aw tiin a cahnak cu a si. Tuni ah hin kan hmu thei rero si lo maw? Dan lo cunin silole mipi kan ul le lo sabat kan ul le lo cunin ei le in thu ah kan tuah lo ahcunin Christian nun a tlamtling lo ti vek zirhnak hi hi tawk khal a rak um zang i Paul khal in Timote a cahmi ah himi pawl cu na kawhhran chungah Philippi kawhhran chung Efesa kawhhran chungah na lutpi lo pei ti a cahnak si cu hi tawk ah hin Pastor Reverend Tial Tawng khan hi a tlau cu himi kawhhran hi a himmi doctrine thawn Jesuh Khrih zaangfahnak le duhdawtnak lawng hi kan van kainak a si timi kaipi kai tu dingah Bawipa na reimi a si. A min thangṭhat lung ko seh. Cumi cu zirhnak sual ti cun ziang a ti tawk ah hin dan lawng si lo a ti ziang a ti Timote mitu kan siarmi pali A tumpi pali a fate pathumnak ah cun hitin ngan in a um i nupi pasal nei an kham a ti. Nupi pasal nei an kham i a zumtu le thutak a theitu pawl in lungawi thu chimnak hitin pan pek ka siar sal in cu ve mi pawl cu dapde zet i thuphan per hmang an sia le ṭha theinak cu thir ling i dehpitmi vek a si. Nupi pasal nei an kham i a zumtu le thutak a theitu pawl in lungawi thu chimnak thawn an cohlang dingmi Pathian sersiammi sa tla ei lo dingin an kham. Sa tla kha ei thiang ei ṭha lo ti vekin an kham aw ciamcomi kha na kawhhran ah cu um ve hlah seh. Hi kawhhran ah khan zirhnak sual hi a tlem in tlem hram hlah seh. Pathian thu lawng hi lal bik ringring seh. Cumi cu Timote hnen i Paul in a kuatmi a duhsak zet, a a duh kuah ko i a ngan a cakuat i a ngan telmi cu a si. Zirhnak sual dan talo i unau le nu himi Hebrew cakuat siseh cule Galatia pek pawl hnen i Paul i cakuatmi khal siseh himi piahtana thotho si ah piahtana. Ziangahtile himi Judah dan silole Moses dan tel lo cun vanram kai thei lo ding, himi nan thlun lo cun phunzim nan tan lo cun ti i thuzirhnak zirhnak sual a lut zau ti hi fiang zetin Paul in a thei ruangah himi a si lo e van kan kainak cu Jesuh Khrih pakhat lawng a si e a zaangfahnak le a duhdawt lainatnak lawng cumi i hngaltu lawng van kainak a si e ti nasa zetin ca a ngan. Cu ruangah hi kong ah hin zirhnak sual a ti tikah himi dan zirhawknak pawl ei thu siseh, Sabbath thu siseh, thil dangdang pawl hi nan cun hi tawk ah hin na lutter lo pei cu cu kan hon dingmi a si. Amen. Zirhnak sual hi kan hon dingmi a si. Jesuh Khrih zirhnak bang lo hi kawhhran ah hin hna seh. Khami cu a duhmi si. Pahnihnak ah ziang si hon dingin a fialmi ti a si ahcun Hi tawk ah tu Bible ah kan hmu i cumi cu a fate palinak ah anmah cu phuahcop khuan anmah cu phuahcop khuanthu lam a ti. Phuahcop rori i Pathian thu si. Cumi cu na kawhhran chungah hin lut hrimhrim hlah seh. Hi tawk khal ah hin tuni ah ordain a ngahmi Reverend T.C. Tial Tawng khal siseh, an hnaṭuan a pi zet, a thupi lehzualmi cu ziang a si ti ahcun kawhhran chungah phuahcop le thuphan hi a thleng i thlengter lo ding hi an hnaṭuan a si. Hi tawk ah phuahcop thuanthu hi kawhhran ah hin um hlah seh a ti. Kuatkhat Timote a tumpi pali a fate pasarihnak ahcun hitin a ngan i Pathian lam thawi a pehpar aw lomi nutar pawl i thuanthu phuahcop kha hrial aw la Pathian ngaihsaknak lam ah sawi zoi sawn aw a ti. Hallelujah! Cuti cu phuahcop thuanthu unau le nu tuni ah thuanthu hlan lai a putar pi saupi a hmur thla sau zat a sam hna a var thlu ti vek lam law kha thuanthu a si nawn. Santhar thuanthu ah cun ziang maw Bible kai ve si Bible vek i sim i sim lo tla kha phuah cawk thotho a si. Bible i a sim duhmi, Bible i a rel duhmi, Pathian i kan nunnak i lakter in duhmi vek i a sim lomi paohpaoh tla kha phuah cawk tu a si. Hallelujah! Ai ka kan oi ve nan amen ring na sa. Amen hal cun ve kei ka sermon i amen zat si. Hi tawk ah phuahcop thuanthu cumi cu iang maw minung kanmah ruahnak ve i feh duhnak kanmah ṭha ti zong i feh duhnak tla hi phuahcop thu a si Pathian thu a si lo a si. Cumi cu kawhhran ah hin a tleng ding hrimhrim a si lo phuahcop a si. Unau le cu ruangah nan nih khal nan sermon si lo le sharing maw thuthang tha tla nan chim cio ka zong ralrin zat a ṭul so Pathian thu duh dui sim thei si. Kan hmuhnak kan feeling ka ti ding i kan khansa chiat thu nih kan sermon mi zate tla cu Pathian nih thangtertu a si Pathian nih a siatertu a si rih. Ziangmi lawng maw Pathian a lungawi ti ahcun amah ṭongkam rori ah kan feeling le kan hmuhmi le kan khansa chiat si nawn lo i Bible kan siar ruang i Bible i thazaang kan ngahmi te kan chimmi kha Pathian a duh tukmi a si. Cumi lawng hi kan tuah dingmi hi kawhhran khal i hi pastor khal i a tuah dingmi a si ti hi hi Bible in in chim duhmi a si. Cu ruangah riahsia um ca zeli tu san ah a hon ding lam min ka thok ruangah maw nan hmai kha rak sia man hlah seh a ṭha ding kha kan nunpi ding ahcun nan lungawi ve ko. Thil sia cu lungawi tlak lo cu maw. Sermon pakhat ka ngaimi a ṭha law mipi le a ne tuk amen amen hallelujah amen hallelujah ti a ṭha tuk. Keimah ka ngai man kha kan a la law. Cumi a sermon mi cu Matthai tumpi pakua sungta mizengpa Jesuh Khrih a damtermi thu a si. Khami thu thotho kha Luke panga nak ah a um i cumi sermon tu cun a sermon i khami ta mizengpa cu mizengpa cu an thiar i a ti an thiar dan hmanh kha an zawn i a ihphah thawn Bible a um cu a ihphah thawn ti kha cumi tiang a hmaan lai cumi hnu ah an phur i lang in an phur a ti kha cu Bible um maw Lang in an phur i lang phur cun keli hmun li ah nei a ṭul i cumi keli cu pakhat cu duhdawtnak, pakhat cu lungrualnak, pakhat cu peknak, pakhat cu pumpek awknak a si a ti. Ala cumi in an phur lawngah mina pa kha Jesuh hnenah a thleng ti cun hallelujah a va hmaan ve. Kanmah tein kan thleng thei lo. Duhdawtnak le zumhnak le peknak le duhsak awknak tel loin Jesuh hnenah a thleng thei lo cu a hmaan zet te cu. Asinain Bible nih a chim duhmi kha a rak si. Cumi hnu cun Jesuh Khrih a thlen hnu cun Jesuh inn inn tlun kha an bo i Jesuh hmaiah mina cu thlak tikah Jesuh in a damter i cu cuti duhdawtnak pawl, a lainatnak pawl, ngaihsak awknak le peknak pawl in kan kawhhran hi lung kan rual i Jesuh Khrih hnen kan thleng hnu lawngah kan nunnak pawl maw a dam ding. Hallelujah te amen. Hallelujah. Ai, ye ti na na na. A si lo ka lo ti re lo chingin. Khami Bible kha a sim duhmi cu ziang maw? Ka fapa na sualnak in ngaidam na si zo a ti. Cumi cu sual ngaithiam theitu cu Pathian lawng a si ruangah amah Jesuh kha Pathian a sinak a langhter duhnak a si. Khami a zawn tla kha mi pali ti a um lo Bible ah. Lang thawn an zawn ti khal a um lo. Ihphah cop in an zawn i Jesuh hnenah an hruai i mi an tam tuk ruangah himi khau mu kha an pho i Jesuh hmai an tlen. Jesuh in ka fapa na sual ngai lam maw? Tiin a damter tu kan hmu. A rel duhmi cu amah kha Pathian sual ngaithiamtu le damnak hmuahhmuah nehtu a si zia kha a langhter. Ka sim duhmi cu khami thu lawng ah khan in Bible a sim duhmi Pathian a sinak thu kha phorh sehla kha kha mitui ka simmi phuah cawk si loin Bible i simter vek rong i simnak ah cumi rori cu tawk ah a relmi si phuah cawp men si lo a mawi lo cu maw nutar pawl i buaipi mi phuah cawp thuanthu ve men ah buai ve hlah. Cucu a rel duhmi cu Bible i mah duhduh mah ruatnak vek i fehpi hi nutar siama thawn kan bang awk ti caah a si. Amen. Nan ralring tuk la lai. Curuangah phuah cawp maw khami kha allegorical an ti mirang cun mah duh ning mah ruat ning cule tu maw khami a ṭih nun zia cu pakhat na deacon pa kha na khua deuh cun na sermon leh cun khan na deacon pa khan a chuak ko. Na pastor pa tu lai appointment lo fe pi ṭha lo i na ruat na lung a awi lo i sermon an lo pek cun khami na pastor pa hrang ro i kha Bible na kawl ciamco ding. Kha kha si phuah cawk cu. Cumi kha lungruah ko hlan ah thleng thleng hlah seh. Pathian thu lo a duh ve in thleng hram seh. Cumi cu kawhhran damnak ding le pastor i kan hna kha a si. Himi tu tum sermon in pek ka lung awi ta cun nasa zat in Timote kuat khat le kuat ni khat ka study ngai le keimah hi tha sa ka ngah. Ka kawhhran ka hruainak ding khan tampi maw a si. Curuah nan zate par ka lung a awi lo. Tha za ka ngah. Hi tawk ah ka phuah cawp cun ziang ti hon le ding pakhat ka rel vet ding i ziang a rel ti le suahkeh cithlah sawngawknak Hi tawk ah anmah cu phuahcop thuanthu lam cucu kan ṭheh zo le cem ti nei lo pupa chuahkehnak ngaihsak lo dingin thu pe hai aw. Ziang a ti chuahkeh timi cu kan thei ko. Kan pu kan pu kan pu sin kan chuaknak ti ve pawl kha buai ciamco. Khami buainak in Jesuh Khrih melmi kan phen ṭheu kan Cu ruangah hin phun le hnam cu duhdawt ding i Pathian in in fial. Minung le minung tla duhdawt awk ding kan si. Phun le hnam tla cu duhdawt chinchin ding a si. Cumi duhdawtnak a chuakmi cu Khrih sunlawihnak i hmang thiam ding kan si. Cumi ah si lo i aw kan phun hnam ṭhan rori ah kan khua kan ram hrangah ti kan fehpi a si ahcun khami kha hi tawk i Paul in Timote hnen i na tuah lo ding na hon ding pawl ti a kuatmi a si. Curuah hi kawhhran khal i Senthang mi nan tam deuh i Senthang min khal nan pu. Asinain Jesuh Khrih ah lungrual le duhdawtnak i zarah Jesuh Khrih hrangah ṭuan theitu kawhhran ah Bawipa ram kha suah chinchin hna seh. Senthang sung lawng ah si hna seh. Leilungpi huam in kau seh. Jesuh Khrih sungah zaten leng thlu seh. Khami kha a duh. Cu ruangah himi tuahnak hnam le suahkeh pupa sayin pawl ah buai hna cumi pawl hi tui kan relmi zirhnak dik lo cun phuah cawk mah duh i Bible cawk phot ciamco mah duh duh i pawl ciamco i Pathian thu letnak le cun chuahkeh ngaihsak lonak pawl i a rah suah cu ziang a si tiah cun hi tawk ah fiang zet in in chim i cumi cu ziang a suak ti le cumi cun zumnak i a ummi Pathian lam tuah ṭhat awknak suak lo in a ti tuah ṭhat awknak a suak lo kawhhran a tuah ṭhat tuah ṭhat awknak suak lo in el awknak a suakter ding. Cu ruangah hin kawhhran kan buai kawhhran kan nuam lo kan rem lo ti pek hi mitu hi mi thla ding thil pathum pawl kan hon lo tla si bang men ding so ko. Unau le nu cu ruangah mitu i computer a hlunpi kan hlon siang lo i kan hlon hnu cun kan innsang i kan thawveng hruai hlo ve hi. Himi hi hman tla lomi kan hlon tla pei u. Amen. Kan hlon pei u. Hi pawl hi hman thlak lo lo si. Cumi ah kan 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 khawl dingmi ah ziang a rel ti si le hi tawk a tang ah a rel ve ti cumi cu a fate panga si. Sikhalsehla thupek i tumtahmi cu thinlung thianghlim thinlung thianghlim nei ding kan si. Cule ziang a ti sia le ṭha teinak ṭha le zumnak dik ihsin a suahmi duhdawtnak a si a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Mitu pawl kan hlon hnu ah ziang lak ding thinlung thianghlim sia le ṭha theihnak zumnak dik ihsin a suakmi duhdawtnak kha kan kawl dingmi le kan nunpi dingmi in cah ta mi a si. Cumi cu minung lam ihsin tuah theimi khal a si lo. Unau le nu minung lam i cannak hi Pathian hmai ah cun a fel ringring, a sung ringring, a hlawhtling dah lo si ti tu ni ah khan ka lo chim thai than ve lo si. Rundamnak kan co lai khal ah khan in minung lam i ṭuannak pakhat hmanh a tel lo. Jesuh Khrih tuah cia mi kan thumawknak zara kan ringnak zara van kan kai zo. Hallelujah. Cu ve thotho in Christian nun khal hi kanmah lam i ṭannak pakhat hmanh a tel lo. Amah in pekmi Pathian i tazik in khenmi in cencilmi Thlarau Thianghlim i thumawknak in kan thianghlim te a si. Minung lam i talnak a si lo. Cumi cu hi tawk ah thinlung thianghlim a ti tikah kan thinlung cu kan thei a sungah a um tikah cumi cu ziang ti kan thianghlim pei ti. Pathian thawn pehzom awknak le Thlarau i feh ringringnak ah thinlung a thiang a si. Hallelujah! Cule kan sia le ṭha theinak hi nin pate kan sia le ṭha theinak timi cu Mirang cun conscious a ti. Himi hi thlarau sunglam nun thotho a ti. Intuition timi mah le mah thei awknak, cule fellowship Pathian thawn kan pehzom awknak, Jesuh kan nei ve ten Pathian thawn pehzom awk fellowship nei kan si. Cumi ve ten kan conscious hi a thiang te a si. Kanmah te si lo, thlarau in in thian sak a si. Hallelujah! Cumi cun minung hi kan thiang kan thinlung a thianghlim, kan sia le ṭha theinak hi a felfai, theihnak ṭha ah a lut bi ko. Cule ziang maw zumnak dik i a suahmi duhdawtnak, unau le nu duhdawtnak zoh ah thupi bik lai. Thukham phun san ahcun in thukham pahra Moses nih a pek nain Jesuh Khrih in pek sanmi cu thukham cu pakhat le pakhat duhdawt awk ti lawng a si. Cumi duhdawt awknak ahcun dan zate a famkim kho lo. Cumi cu ziang maw hi tawk ah khan a rel i zumnak hi a suakmi a ti. Jesuh Khrih kan zumnak ihsin a suakmi Thlarau Thianghlim thawn cencilmi kan simi ihsin a suakmi khat le khat duhdawt awknak kha a rel. Cumi cu kan khitping ding, kan lak dingmi cu a si tiin a rel. Voikhat cu New York Buddha ah ka casiammi pakhat sungah ta a si. Cumi New York New York Buddha Buddha cun pakhat pa tlangval tlangval kebai pa in panti a zuar. Panti a zuar i Buddha yung ti cu minung kha buk le buk buk le buk ti tlan yatha anmah meeting kha za zaten zuami tlan rero an si a zung ching tatuan ching khel du khel an si. Cumi lai ah pakhat pa hman hmawh tuk in cumi tlangval pa kebai pa i a zuarmi panti khum kha a taih ka pang i panti cu a tla a tla thlu tikah cuma cun a ding i a zam i nazi a zoh tikah yatha le a thleng thang ding e yang no ti tha tin a tahchan a tahchan a dung sin pakhat pa tla kha a rak rai a zoh tikah a ke a bai ke bai te a fe thil cu a vung a vung char tuk tikah a zoh i a kai khal nazi a zoh tikah kan hna ka tlai thang ding a ti yatha le a on ve lo thang tikah a ti a fe a fe hnu ah khan in a thin a nuam sal lo i cu pa cu a kir sal tikah cu pa te cu a vung zoh i ani a ke bai lawng hmanh si lo a mit tla rak caw rak si. Cu tikah panti cu pakhat te tein a ser rero a mu fawn lo a tin a phat rero i pakhat nu pakhat kha a a hawl rero a zoh tikah a zaangfah tuk i ani cun a hman maw zetin cu pa cun a panti pawl cu a lak i a cabuai te ah cun a si. Cun ṭha cu bu a tiah liam cang. Ka ṭuan a tlai, puai ka mi ding, asinain a diam tuk ti si. Cutikah mitcaw si kebai si panpi zuar pa te cun ka pu cu pa cun awi Jesuh na si maw? Cucun kha pa cun an thin a kuai. Aw Jesuh cu ka si lo nain Jesuh a hruntu le Jesuh zumtu Christian ka si. Ka sim duhmi cu ziangmi maw? Khuitawk kan fehnak zate khal ah hin kan hmel ah Jesuh Khrih lang hram seh. Cumi cu duhdawtnak taktak, Khrih bangnak, Khrih thawn i kan bangnak bik cu duhdawtnak kan lanternak bik hi a si rung ṭheo a si. Cu ruah khuitawk hmun khal ah hi tawk ah duhdawtnak kha langhter u. Unau le nu Jesuh Khrih leilung tlun a len lai khal ah khan mangbangza thil tampi a tuah. Tidai in cabit ti a cang ṭung khal khan ruat u la. Velvo ah khami cabit ti a cem tla kha an rak fel lo thu si cu. Ngaite seh Bawi Jesuh sel nan va fel lo ve. Minung nan sawm zat nan thei lo maw? Nan rawl suan zat ding nan thei lo maw? Sabit ti nan suan zat ding nan thei lo maw? Tiin complain thei mi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih complain nak pakhat hmanh a tong lo. Ziangah maw? Ziang kim a tuahnak in duhdawtnak he tuah lo a si. Ralca bel ah cun tidai bung sal u a ti. Cumi ralca bel i tidai cu mi a peter sal tikah capit ti ah canter a si. Ka chim duhmi cu zumtu nun ah hi tawk ah duhdawtnak in a ti tikah cun duhdawtnak ah cun khat le khat complain awknak pakhat hmanh a tleng hlei lo si. Huat awknak khal a tleng lo a si. Relchiat awknak khal a tleng lo a si. Cumi cu nan kawhhran ah um hram seh. A thupi tuk mi a si. Cumi pawl cu nan sia hi tawk ah duhdawtnak a simi a suakmi duhdawtnak a si a ti. Lehtabik ah ka rel duhmi cu hi tawk ah hin kan ralring ṭul zetmi cu mi hrekkhat in cu pawl cu an pialsan i thu mumal lo relnak lam ah an ther. Ziang an ṭong ti le ziang an nemhnget ti thei loin dan zirhtu si an duh a ti. Himi hi kan ralring ṭul zet lehmi pakhat a si. Cumi cu ziang maw, ziang kan ṭong, ziang kan tuah ti thei lo i siaci si duhnak mah hman thei fiang nupa to awknak siseh rualpi to awknak khan siseh fiang lem lo thu el ve lo so kan si. A fiang mi ah hin thu el buai ṭulnak um lo. Kan thei hrih lo mi ah kan khat hmaan on kan khat hmaan mi kha hmaan seh ti kan duhnak kha kan el rero mi sawn a rak si. Hi tawk ah cun ziang a ti cumi si loin dan zirhtu si an duh a ti tikah theih ciang lomi zirhtu hitin si kuatkhat mitu bai kan siarmi kuatkhat Timote tung paruk a fate pahnihnak ah tla annih cu mi puarthau ah anih cu mi puarthau a si. Zianghman theimi a nei lo i thu elawknak le ṭongkam sullam thu i elawk thiamnak hrisel lo a nei sawn a ti. Khakha hrisel lo yoga te a si ti Bible. Khami siaci tuan duhnak hi hrisel lonak a nei sawn. Cumi sin iksiknak, tawh-awknak, midang relsiatnak, rinhlel awknak ṭhalo pawl an chuak. Cu lo unau le nu kawhhran chungah hin mah hnaṭuan ciar kan nei. Thlarau thil pek in pet cio Pathian in zumtu kan si cun thlarau thil pek a mal bik pakhat pakhatnak in tam khal kan co te khat cu. Cumi mah hnaṭuan lo ṭuan ciam co kha a rel mi si ko. Tuni ah Pathian in pastor thazet hi tawk ah Reverend DC Tial tawk a lo pe hai. Cucu ziangnak ding maw thuthang ṭha simtu ding ah Bawipa nan hrang a hriak a thi. Cumi cu nan pulpit hi amah ta a si. Cumi si lo in midang in kan siapa hnakin keimah ka thiam sawn. Kan siapa hnakin a kan siapa ta cu tiah ṭha deuh timi pawl a rel duhmi si. Ziang a ti? Ziang an ṭong ti le ziang an nemhnget ti thei loin dan zirhtu si an duh. Cumi cu Bible in in siang lomi a si. Mah hnaṭuan ciar ṭuan i pastor khal in amah pastor hnaṭuan, deacon khal in amah deacon hnaṭuan, nu ṭhalai khal in amah hnaṭuan ciar ṭuannak in kawhhran hi a ṭhangso a si. Kanmah hnaṭuan lo, kan longawi kan cu awk a si ahcun kawhhran hi a dam lo a si. Unau le nu cu ruah le kha takhar bu hon dingmi thil pathum in sim. Cumi cu pakhatnak ah zirhnak dik lo i kawhhran ah lut a si. Pahnihnak ah phuahcop thuanthu mah duhdui Bible cok pawl i mah feeling zong i fehter, mah lungduh zong i fehter hi a siang lo phuahcop thuanthu a si. Cun phun le hnam suahkehnak siar i cumi lawng rori buai ciamco kha kan hon tul hrimhrim mi a si. Cun kan lak kan keng dingmi thil ah Mitui kan simmi cumi ahcun thinlung thianghlim, sia le ṭha theinak le duhdawtnak rori kha kai in a pe theitu nan si i pastor siseh kawhhran siseh Pathian thluachuah a dongmi kawhhran nan si cio theinak dingah thuthang ṭha kan simmi kan zate par ah Bawipa thluachuahnak pe sak hna seh. Amen. Thlacamnak tawite kan nei. Bawipa tuni ah tlamtling lo zetin na thu hi zat kan rel. Kan hlawhtlinmi zirnak sual siseh, phuahcop thuanthu siseh, cule phun le hnam i buai tuknak siseh, kan hlonh ngam i cumi hnu ah nangmah i in nunpi ter duhmi, nangmah hnen i a rami Thlarau Thianghlim zar i Thlarau Thianghlim i ṭhumawknak in nitin kan nunpi dingmi thinlung thianghlim, sia le ṭha thleidan thiamnak le duhdawtnak rori in nitin kan nun hi kan hmang i ka duh ve hi a ṭhangsomi lei ah siseh van ah siseh thluachuah a dongtu kan si cio theinak dingah thuthang ṭha malza in sawmsak ve taw tiin Jesuh Khrih min in thla kan cam a si Bawipa kan Pathian. Amen. Ka lungawi. Hallelujah. Siapa Reverend Chenoi Sang bangin Pathian bia kan theih tha tuk hringhran. Khrihfabu kan dihlak sa taksa thinlung thlarau ah damnak kan pek lawng si loin kan thlarau lam hruaitu ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Kan i lawm tuk hringhran a hei chen ka siapa le chungkhar an dihlak zong sim ah kan i lawm tuk. Sana hi kan in lunglawm te lawm in kan lunglawmnak kan ti ding ah an rak phanh khoi kan i lawm tuk hringhran. A dang dang hna lawng kan ko hna sihmanhsehlaw an rak chuah ko i a dang dah an tam ti ruangah hi khai an chungkhar hna nih kan lunglawmnak thawng in an rak chuah ding an Pathian hrimhrim nih kan Khrihfabu ca a rak kan thlah piakmi a salpa le chungkhar an si ti kan hmuh tikhan lunglawmnak kan sin hai chim cawk lo ding kha kan ngei. Kan Khrihfabu min tin kha chung chim duh hlei ah hmaizan September ni ti zong ti amah nih a kan chim thang lai tikah ruahchannak tampi kan ngei. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih sal a salpa Khrihfabu ca a sunlawinak ca ko seh ti lawng kha hung chim chih ka duh i hi ka caan a dih hnu in ahohmanh ka hei sa thil le chungkhar si hna seh Khrihfabu kan dihlak in sung lo in ka in lunglawmhnak ti le rawl kan zate kan hrawm dih hna lai ti lawng kha a donghnak te hung chim chih ka duh i tu cu hla number 358 kha kan zate din bu in kan sa hna lai i kan donghnak ah upa biak nih thla kan cam pek te lai. Cun kan chan cu kan dih te lai i ti le rawl ca he amah nih khan a rak pek chih te lai ti kha a donghnak ah chim. Kan zate kan dir hna lai.